na banku niŋ banku kunna ŋaariŋ. Ntolu maŋ fo feŋ na Gambiya. Kuwo bee be Gambiya, horomoo be jaŋ, duwaa be jaŋ, barakoo be Gambiya. Muŋ ne tuta kooma Gambiya? N ɲanta lafaa la, ŋa ɲoo muta karoo niŋ baadiŋyaa la, sii maŋ bo sii to. Suruwaa niŋ Mandinkoolu, Fuloo niŋ Joolaa, Sarakuloo, Manjaa, Seereŋ, kankiliŋ. Kankiliŋyaa, kankiliŋyaa, kankiliŋ, ali ŋa deŋ nuŋ kankiliŋ na. Sii patampanso to kunnoo la Gambiya, niŋ i ye a koroosi misaaloo taa kaabiiloolu la. I ye misaaloo taa moolu dammaalu fanaŋ la. Hani i ye misaaloo taa Jaliba la. Jaliba, tooɲaa m faalaa Mandinkoo le ti. Bari m baalaa Suruwaa. N na musu saboolu muumee, muŋ ne ye Joolaa le ma. M baari musu konoto ŋa niŋ Sarakulle kundaa le Gambi saara. Nte niŋ Fuloolu le wuluuta ɲaameŋ na. Manjaaki niŋ Seereere, ɲolu fanaŋ mu kuu keɲoolu le ti. A jeŋ jamboolu kafoolu, i maŋ jeŋ tolu le noo jaŋ. Woto niŋ i ko sii patampanso, i si Jaliba jaakalindi. Kaabiiloo jamaa jamaa fanaŋ be ɲiŋ ne ɲaama. Hani misaaloo taa Adama Barrow. N faalaa Mandinka, bari a baabaa Fula. A baalaa Fula. A baari musoo la fanaŋ niŋ Joolaa kundaa de. A maamalaa Sarakulle, wo fanaŋ ye taa dundi noo la sii patampanso kono, Useynu Daabo. A la musoolu bee Suruwaa. Silaŋ jumaa le farata Gambiya. Ŋa i faadiŋolu bee ŋa teŋ ne, i siyolu jamaa le jakasi, wo jeɲolu. Yoo, ina kankiliŋ. Wo le ɲanta Gambiya kaŋ. Bari hakilintaŋo dammaa le be sii patampanso fo la. Hakili dunkee te a fo la muumee ye. Adama niŋ a soo le mu. Oye. Suruwaa niŋ Mandinkoolu, Fuloo niŋ Joolaa, Sarakuloo, Manjaa, Seereŋ, kankiliŋ. Kankiliŋyaa, oh, kankiliŋyaa, kankiliŋ, ali ŋa deŋ nuŋ kankiliŋ na. Ɲiŋ lonta ɲaa wo ɲaa. Ɲiŋ lonta ɲaa wo ɲaa. Adama niŋ a soo le mu. Naasoo. Naasoo, naasoo, Adama niŋ a la naasoo le mu. Bravo, bravo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. N baadiŋ Gambiyankoolu, n muruta ali kaŋ naŋ, ka naa kaccaa ɲoo ye, ka naa ɲoo yaamari, n denta bankoo meŋ na, bankoo meŋ ye ntelu bee wuluu, wo le mu Gambiya ti. Gambiya ye feŋ feŋ de wuluu, wolu le mu faa kiliŋo ti. Wo ye a tinna komi ko, niŋ kuu be n na bankoo kaŋ, meŋ ye n niyo suula, n si finti ŋa kaccaa, ka ɲoo hakkiloo bulandi. N be ali daani la fanaŋ, meŋ be a jiibee la saayiŋ, meŋ be naa jiibee la, n be ke moo ti ka a siyaa ɲoo ye, ka a futa ɲoo la, kaatu bankoo kuwo le mu. Niŋ a maŋ doo intéressé, a be doo intéressé la le. Niŋ kumakaŋo maŋ lafi, a maŋ diyaa doo ye, bari a be taa diyaa la doo ye le. Aduŋ a keta ɲaa wo ɲaa, n bee deŋ bankoo le mu. Kaatu kunuŋ ŋa meŋ je State House, a ye n niyo kuyaa. Ŋa a je ŋa Jaliba la ɲiŋ misikoo foloo naati naŋ jee, ŋa a ke meŋ kamma wo le mu wo ti, kaatu Gambia, ate mu feŋ kiliŋ ne ti, wo le mu Gambia ti. Wo maŋ ke Mandinka ti, wo maŋ ke sii doo ti, moo kiliŋo le wo ti meŋ keta Gambia ti. Saayiŋ ntelu, ate le ye ntelu wuluu. Ntelu mennu wuluuta, ntelu le ŋa naalu soto, ŋa naalu soto, ŋa binkoolu soto. Doolu Mandinka, doo Joolaa, bari a keta ɲaa wo ɲaandiŋ, ɲiŋ Gambia kiliŋo le ye m bee wuluu. Moori buntonkoolu, majilisi buntonkoolu, niŋ i ye a je n ka tu ali toolu fo la waati wo waati ndiŋ, n ka a fo meŋ kamma, alimamoolu ye karantaa meŋ nuunuu, ka Ala daani fo Mansa Tallaa ye i danku i ma, wo Ala daani kiliŋ, atelu wuluuta wo le kono, ali be siiriŋ wo le kaŋ, ali be wo le topatoo kaŋ. Wo ye a tinna ko nte buka jutu atelu la. Ali la duwaa bii, wo le be Gambia samba kaŋ. Ali la duwaa meŋ ali be a kaŋ, ali ye continuer, kaatu n na bankoo ye a ɲaatiliŋ kuu la, niŋ a maŋ moo moo silaŋ. Kaatu bankoo ɲaatonkoo, niŋ ate diyaamuta, kumakaŋ ɲiŋ, a beteyaata baŋ, a maŋ beteyaa baŋ, a ka banku diŋolu maa le. Bari niŋ moo keta ɲaatonkoo ti, ate kumoo betoo, wo le ɲanta ka bo a daa kono. Miiriyaa kendoo, wo le ɲanta ka bo a daa kono. Wo le ye a tinna ko, i ye moolu soto, i ka a fo mennu ko pour ka président yaamari. Président yaamarilaa mu ntolu le ti. Bundaa wo bundaa, ministre bi jee, directeur bi jee, parliamentary secretary bi jee, wolu le ka yaamaroolu ke, président ɲanta diyaamu la bundaa jumaa niŋ bundaa jumaa la. Wo le ye a tinna, président niŋ ate kumata doroŋ, a kumoo niŋ a beteyaata, a si dadaaroo ke. Niŋ a tiɲaata, a si tiɲaaroo ke. Kaatu i ko kunuŋ, Manjaki community aniŋ Sula community, wolu le taata président Barrow yaa, ko itelu be Barrow le support la, i be kartoo fayi la Barrow le. Wo ye a tinna kuwo ye n niyo suula, ka naa n dammalu ŋa kaccaa, n baadiŋ Manjakoolu. Gambia meŋ ye nte niŋ atelu bee wuluu Gambia kono. Ali maŋ siyaa n ti jee, n maŋ siyaa ali ti jee. Bankoo le ye ntelu niŋ atelu bee wuluu Gambia. Ala ye n diferendi siyoo la, aniŋ kaŋo meŋ ka a fo. Wo Mansa Tallaa la maafaŋo la. Aduŋ Mansa Tallaa ye kuu kundiŋ ke, wo benta le. A ye a ke meŋ kamma, Mansa Tallaa le ye a loŋ. A naata ntelu bee wulundi Gambia kono. Sula community, wo mu ntolu le ti. Mauritaniyaŋolu mennu naata Gambia, fo i siita jee, fo i wuluuta jee, fo i ye Gambia kayitoolu soto. Wo le mu i ka wolu le kumandi ko Sula community. Saayiŋ niŋ wolu fanaŋ kafuta, i taata State House, i niŋ bankoo président, ko i ko Sula community, wolu ko itelu be wootee la président Barrow le. Président niŋ a la dookuulaalu la, nte la miirayaa to, hakkilimaa loŋ wo ti, hakkili diyaamu loŋ wo ti, a maŋ taa kuŋ. Niŋ a tara komi ko, mennu ye wo community dadaa naŋ i ye i naati, kabiriŋ i ye kibaaroo futa ite ma, ko i be naa muŋ ne la, too ɲiŋ, ali ɲanta wo bondi la jee le. I si a fo noo ko, Yaayi kafoolu, i la Young Farmers kafoolu, Kambaani kafoolu, wo musu kafoolu, wo siifaalu, wo si présenter noo président ye le. Bari Manjaki community, wo semboo warata baake. Kumakaŋ ɲiŋ semboo warata. I ye naa kuma la daa la koteke ko Sula community, kumakaŋ ɲiŋ warata baake. Aduŋ naata kumoo meŋ fanaŋ moyi a kono, ko i ko ID card sotoo koleyaata itelu ma le. Ka Gambia kayitoo soto, ka a soto a ka koleyaa i ma le. Moo mundiŋ ye wo fo a daa kono ko ɲiŋ kayiti karisa sotoo koleyaata nte ma le, 100% ite maŋ ke Gambiyankoo ti. Aduŋ a ɲanta koleyaa ite ma le, komi ntelu meŋ be Europe. Jaŋ kayiti kuwo ka koleyaa n ma ɲaameŋ. Niŋ i maŋ ke bankoo diŋo ti, a ɲanta koleyaa la i ma wo le. Hani ntelu la naalaa foloolu mennu naata, mennu ye diŋolu soto, i ye diŋolu samba suwo kono. Bari i wuluuta jaŋ ne, wuluu kayitoo bi jaŋ. Ka wolu naati naŋ, a buka koleyaa. Ka i la kayitoo dii i la jaŋ, a buka koleyaa. Bari ntelu meŋ wuluuta Gambia naata jaŋ, janniŋ n ka jaŋ kayitoo soto, a ka taa moo taa la de. A buka taa waɲaa de. Saayiŋ niŋ président faŋo naata liŋ na, wo community meŋ ali ye naati naŋ, wolu ko ntelu la bankoo kayitoo soto ko ali ye tilimaa. A kumakaŋ ɲanta moo miira la le. Kaatu Andrew Cummins, aniŋ wo Cummins doo meŋ ye a loŋ ko water resource minister. Niŋ wo le tambita Gambia manjaakoolu muumoo bee ɲaato ko Manjaaka community. Wolu le naata Barrow yaa. Barrow ye i welcome. Saayiŋ, that means ko wolu maŋ ke Gambia diŋ ti de, m maŋ a miira. Ŋa naa muru naŋ koteke, majilisi buntonkoolu, Gambia diŋ wo diŋ, niŋ misilimeelu miŋ ti baŋ, niŋ misilime tanoolu ti baŋ, moo wo moo ye duwaa, niŋ i be saloo la, niŋ i be Katoliki saloo la baŋ, niŋ i be misilimaa saloo la baŋ, ite laata feŋ feŋ diŋ na, i ye duwaa n na bankoo, Alamaa kayiroo sabati la, Alamaa n tanka la fitinoo la, Alamaa n tanka la. Kaatu kuwo ɲiŋ, a ye n suula baake, a ye n niyo kuyaa. Ali si m maakoyi, ali ye ɲiŋ siyaa n ye, Dukare, atelu mennu be n jiibee kaŋ, Ala ye kiilaa ye. N na bankoo ye a ɲaatiliŋ kuu le la. A kata banku doolu kaŋ ne de. A maŋ duniyaa kumpa de. Sii keloo. Ntelu la bankoo ɲaatonkoo ka tambi banku diŋolu ɲaato. A ka a fo i ye ko, ali ɲiŋ sii kaarisaa ɲolu naati. Niŋ i ye sii, i ka siyo tomboŋ bankoo kaŋ, aduŋ Gambia le ntelu bee wuluu. Feŋ kiliŋ ne be keeriŋ, i ka a fo meŋ na Gambia diŋ. Aduŋ wo le sotota, aduŋ wo le be sabatiriŋ. Bari niŋ i ko Gambia diŋ, i ye naa a fo ko, ali Mandinkoolu kumandi naŋ. I ye a loŋ sila ite difference o naati Gambia bankoo faŋ kaŋ ne. Ali Mandinkoolu kumandi naŋ. Ali Mandinkoolu kumandi naŋ. Saayiŋ i ye i bondi feŋ ne kono. Feŋo meŋ ye a loŋ moo bee be dendiŋ wo la, wo le mu bankoo ti, Gambia. Saayiŋ, ite mu wo sii doolu la miiriyaa meŋ, i maŋ miiriyaa doo dundi wolu to baŋ? I maŋ miiriyaa dundi Fula kundaa to? I maŋ a dundi Joolaa kundaa to baŋ? I maŋ a dundi Sarakule kundaa to baŋ? I maŋ a dundi Manjaaka kundaa to baŋ? Wo le ye a tinna kuma siifaalu le mu wolu ti, a maŋ ɲaŋ na ka fo. Niŋ n na bankoo président meŋ ye a loŋ ko, ate niŋ a la adviser doo maŋ kalamuta. Wo le ye a tinna moolu, ali m bee ye duwaa n na bankoo ye. Moo wo moo i duwaa i faŋ ye. Niŋ i jikita ko, i ka jiki i faŋ na komi ko, n na duwaa te jaabi la. Bari hani, a si ke noo ite la duwaa ka jaabi le. Meŋ na duwaa ka jaabi, Mansa Tallaa dammaa ne ye wo loŋ. I ko ŋa kuma kendoo fo, Ala si n joo kuma kendoo la. Niŋ ŋa kuma kuruŋ fo, Ala be n joo la wo le la. N na lafinna kuwolu, mennu mu lafinna kuu kendoolu ti. Ŋa Mansa Tallaa daani lafinna kuu kendoolu la. N kana a daani kuwolu la mennu ye a loŋ ko a be n na siniŋ tiɲaa la. N baadiŋ Manjaakoolu. Nte Banfaa Kamara ko, ali si wuli, ali ye diyaamu. Moolu ye ali diyaamu kaŋ moyi. M bee le denta Gambia la. Ntelu le wuluuta. Ntelu le futuuta ɲoo kono. Ntelu le ŋa diŋolu soto ɲoo kaŋ. Ntelu le diŋ ka taa karambuŋ kiliŋ. Ntelu le ka taa office kiliŋolu kono. Ntelu le ka taa ɲoo la kuwo to. Ntelu le ka taa ɲoo la kulliyolu to. Ntelu le ka taa ɲoo la baadewolu to. Niŋ groupe doo taata, i ye atelu toolu bee présenter ko Manjaakoolu. Ŋa a loŋ ko Manjaakoolu bee ti. Bari i ye a ke ko Manjaaki community. I ye a ke Fuloolu ye a jandi nuŋ koomante ko Fula community ye taa président je. Fuloolu fintita, i ye a kuwo bayi. Hani i la taama mbaayi ɲaa wo ɲandiŋ, bari janniŋ i ye taa, Fuloolu fintita le, i ye a kuwo bayi. Niŋ i ko Fula community ye taa bankoo président je, i ye sii doolu tu jee, walla niŋ Fuloolu tariyaata i fintita, i ye bantambiloo laa jee. Atelu Manjaakoolu, aniŋ Gambia sulaalu, ali ye finti, ali ye diyaamu. Ntelu la ɲaatonkoo meŋ be ntelu bulu bii, a kuŋo te a kaŋo daa. A niŋ a la moolu bee be confusiriŋ. I buka kuu miira meŋ si ntelu la bankoo nafaa. I buka kuu miira meŋ si kambeyaa naati n na bankoo kaŋ. Itelu ka meŋ miira, itelu be sotoo meŋ ke la. Bari i ɲinata ɲiŋ na ko, I siyoo, i maŋ wo daa. I la siyoo be daŋ na luŋ meŋ na, i maŋ wo loŋ. Niŋ ate le ke sii, ali ko ali la siniŋ mansayaa, ali be hammeriŋ wo le kamma, atelu la bii sotoo, ali be hammeriŋ wo le kamma, wo le ye a tinna ko atelu maŋ kiyaa Gambiya la koteke. Kaatu niŋ i maŋ kiyaa Gambiya la, wo le i maŋ kiyaa Gambiya diŋolu la. Bari Gambiya diŋolu, ali m bee ye kiyaa n faŋ na, ŋa lafi n faŋ na, ŋa lafi n na bankoo la, ŋa lafi n siiɲoolu la, ŋa lafi siyoolu la. Kaatu n na bankoo be bundaa to bii, a bundaa be saŋarariŋ ne de, Gambiyankoolu. A bundaa be saŋarariŋ ne de. Bankoo peresidaŋ, ate buka kuu le fintindi n na bankoo kaŋ niŋ coocoo te. A ye feŋ feŋ diŋ naati, a si porobuleemoo naati n na bankoo kaŋ. A ye a daayele kuu kundiŋ ti, i mitinta feŋ feŋ diŋ ti, a ka ke porobuleemoo ti bankoo kaŋ. Kaatu muŋ ne ka wo saabu, niŋ i foota lonnaalu mennu ka sii, janniŋ i ka duŋ, i si a miira. Niŋ i be konoto, i si a miira. Niŋ i be finti la, i si a bee miira foloo, janniŋ i ye duŋ. Wo le mu londoo ti. I ye a moyi, n ɲanta duŋ na ɲiŋ buŋ kono ɲaadii le, n ɲanta finti la ɲaadii le, n ɲanta sii la jee ɲaadii le, n ɲanta finti la ɲaadii le. Niŋ i ye wo loŋ, i ka a loŋ ne ko i be duŋ na ɲaadii le, i ka a loŋ ne ko i be sii la ɲaadii le, i ka a loŋ ne i be finti la ɲaadii le. Ala la kuwo boyindi. Ala be a ke baŋ. M be Dukare Fatou la nomba kumandi baŋ, m be diyaamu kaŋ Facebook live le, i ye a moyi. Ala la kuwo boyindi. Fatou, i la telefoŋo fele. A be kono kele ne, i ye a moyi. Ala la hakkoo boyindi, ŋa koolu le soto nuŋ. Wo ye a tinna kambi ko, m be meŋ fo la wo le mu wo ti. N na bankoo be saŋarariŋ baake, n na bankoo kuwo be saŋarariŋ baake. Amadou Ba, Amadou Ba, Ba Pullo. Baawo peresidaŋ be laariŋ tele la. I niŋ a ye diyaamu. Kuu be ke kaŋ, ali be kuu dadaa kaŋ n na bankoo kaŋ, ali be kuu kurukuru kaŋ n na bankoo kaŋ. A te ke kunna de, Gambiya, a te ke kunna. Kaatu ɲiŋ Manjaki kuwo, Manjaki community, aniŋ Sula community, kabiriŋ kunuŋ ɲaa ye a je, n maŋ lafi suutoo siinoo noo la. Wo le ye n wakiilindi ka finti, n niŋ ali ye kaccaa n na bankoo la kuwo la. Kaatu kuu jamaa le be dundiŋ ɲoo kono n be temboo meŋ to. Kuu jamaa le be dundiŋ ɲoo to n be temboo meŋ to. Drogue kuwo fele n na bankoo kaŋ. Silaŋ m bi naa futa kaŋ tili 15, tili 16, m bi naa futa kaŋ kari kiliŋo to drogue la duŋ ntelu la bankoo kaŋ aniŋ saayiŋ teema. Hani saayiŋ, moo maŋ muta noo. Hani saayiŋ, moo maŋ muta noo. Kayiroo le wo ti baŋ Gambiya? Kayiroo le wo ti baŋ Gambiya? Ntelu la fondinkewolu, wolu le ɲanta kasaara la. Kayira te wo ti. Bari fondinkewolu, ali la beŋ fele. Ali la dookuwo fele. Ali maamoolu ye a kata baake. I ye m bondi tubaaboolu bulu. I ye m bondi Senegal la maroo bulu. Gambiya fondinkewolu. Gambiya fondinkewolu, atelu meŋ ye Barrow bampu ka m bondi Yaya Jammeh la maraloo kono. Atelu fondinkewolu, ali la bampuraŋo parendi koteke. Ali ye m bondi Senegal bulu. Ali ye m bondi Senegal bulu. Ali ye m bondi Senegal bulu. Kaatu kunuŋ, kumakaŋo meŋ be fo kaŋ. Saayiŋ Francophone bankoolu, mennu mu kamenti Senegal ɲolu, ka taa banku koteŋolu, banku joli, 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 Ghana dammaŋ ne be wo kono, Angale kaŋ bankoo. Wolu la poliisoolu, wolu le fanaŋ ɲanta naa la ntelu la bankoo kaŋ. Ntelu la bankoo poliisoolu, ntelu la bankoo soojaroolu ye nafaa jumaa le soto ntelu ye koteke? Gambiyankoolu, ali ŋa ɲoo ɲininkaa. Wo soojaroolu, fo ntelu la doomaaɲolu ti baŋ, fo ntelu kotooɲolu le ti baŋ, fo n diŋolu le ti jee baŋ, fo n bariŋolu le ti jee baŋ, fo Gambiya diŋolu le ti baŋ? Jutunnayaa naata. Ali bee ye a loŋ Yaya Jammeh ko fo keloo. N na Gambia soojaroolu ye i baŋ wuleŋ ke, i ye kidoolu landi. I ye kuwo bee kata, i ye a je meŋ kuwo bee kata, Gambia soojaroolu ko i te kele ke la. Kele le keta baŋ? A maŋ ke. Muŋ ne ye a tinna? Wo soojaroolu ye a loŋ ne ko tilimbaliyaa meŋ be bankoo kaŋ, a maŋ ke tilimbaliyaa betoo ti, a maŋ ke kuu bete ti. Je, n na bankoo poliisoolu, i be i la dookuwolu fanaŋ na. N dokoolu le mu, n kotoolu le mu, n bariŋolu le mu, n faalu le mu, n diŋolu le mu, n baariŋ musoolu le mu, fo n diŋ kewolu. A maŋ nte saayiŋ, moolu le ɲanta bo la banku koteŋ to, ka naa wo ntelu la bankoo kunna koteke. Gambia, waatoo siita. Waatoo siita de. Ali ye a loŋ meŋ be a ɲaatiliŋ kaŋ naŋ. France maraloo naata Gambia, ali buuɲaa bi jee. Ali ye a loŋ ko m be meŋ fo la ali ye, ali si n lamoyi kunke aniŋ hakkiloo la. France maŋ banku dii, a la francophone bankoo muumee bee, a maŋ banku dii a faŋ na 100%. Wo loŋ banku jumaa damandiŋ? Guinée Conakry. Guinée Conakry. Guinée Conakry la kodoo, jamaa garanti. Bari francophone kodoo, moo melu be kuwolu kalama, francophone kodoo, jaŋ ne ka a garanti, France. Aduŋ euro le bi jaŋ. Saayiŋ muŋ na hani saayiŋ Français le ka francophone kodoo garanti? Saayiŋ wo kiliŋ ɲiŋ, Faransoolu la manipulation francophone bankoolu kaŋ, saayiŋ Gambia fele a be naa duŋ na a kono, kaatu muŋ ne ye a tinna? Barrow, a maŋ ke ɲaatonka kende ti. Barrow buka a faŋ je. Barrow buka a koomoo je. Barrow buka a ɲaatoo je. Barrow te a faŋ bulu. Francophone poliisoolu, a taa State House, fo ali be Nigeria soojaroo tara la jee, Senegal soojaroolu. Ali taa Farafeɲe. Sila kutoo meŋ loota saayiŋ, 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 saayiŋ. Ŋa a miira Senegalinkoolu be Gambia diŋ halaki kaŋ jee le. Nte niŋ n na motoo be tambi la, n ka a joo. Senegalinkoolu la motoo be tambi la, i te soŋ de ka a joo. Serekunda mansakundaa motoo. Saayiŋ ntelu be bulu jumaa le kaŋ na? Soojaroolu be finti la, Senegal soojaroolu be finti la. I bi naa n na bankoo kaŋ, i be n na banku diŋo muta la, i be i samba la Gambia kono. Wo ye a tinna Gambia, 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 Alamaa Ala ye n sutura. Duroo kuwo fele jurumariŋ Gambia. I ka dindiŋo meŋ too fo, a wuluuta France jaŋ ne, a be quartier meŋ to Paris jaŋ ne mu, a be quartier meŋ to ŋa quartier loŋ ne. Barbès. Niŋ i ka moo wo moo je Paris, Château Rouge, Barbès, dindiŋo ɲiŋ wuluuta wo le to. Wo ye a tinna, ali ali hakkoo boyindi n ɲe. Gambiyankoolu, fondinkewolu, moo bee ye ke kantarilaa ti. Karta fayoo meŋ ye a ɲaatiliŋ, moo bee ye ke kantarilaa ti. Moo bee ye i baŋ, i faŋ, i bo i faŋ to, ke kantarilaa ti. Moo wo moo banku saatee dii wo saatee dii ne mu i ti, i ye i la saatee moolu loŋ ne, i ye i la alikaaloo loŋ ne, alikaali kendoo loŋ baŋ, alikaali kuruŋo loŋ baŋ, atelu saatee diŋolu ye ali la alikaaloo loŋ ne. Niŋ alikaali wo alikaali ka a be tappaleyaa naati la ali la saatewo to, ali i baŋ. Kaatu i ye a loŋ muŋ ne bi naa? I be wo meŋ naati la i la saatewo to jee, i be a register la. I be a fo la President Barrow, oui, ite la kunkoo, i bi naa wo le taa la i bulu, i la kunkoo. Kaatu muŋ ne ye a tinna? Luntaŋolu, wolu le ye Barrow kaɲindi. Ali si ali hakkiloo tu ɲiŋ kumakaŋ n ka meŋ fo teŋ. Ntelu ŋa Barrow naati sanji 3 le la. Saayiŋ Barrow muŋ ne ke kuŋ na jee, saayiŋ Gambiyankoolu ŋa ali ɲininkaa. Gambia. Fatou, de ko récupérer ne dinne Kumbol. Bituŋ ntelu be dimbaayaa le be n bulu, ɲiŋ ka Faama Facebook live la, dimbaayaa bituŋ niŋ a be i bulu, kuu doo bi jee i buka lafi a ka ke noo, maakaŋo be kuma la. Bituŋ ali si a kuwo bondi n ye, komi n na bankoo le ye n ɲoo suula, n na bankoo la kuwo niŋ tooroolu be n daa la, n buka lafi suutoo siinoo noo la kuwo la. Kuu jamaa le be laariŋ ntelu la bankoo kaŋ. Aduŋ kombonkoolu. Kunuŋ, ali ye a loŋ ko ɲiŋ Manjaki, i ko Manjaki community Manjakoolu. Niŋ ali ye a diyaamoo lamoyi, i ko i la kunku kuwolu. I ye kunku kumoo fo jee de. Minista meŋ maraliŋ dandaŋ la, Musa Darame. Ali ye a la kumoo moyi le baŋ, aniŋ Président Barrow baŋ, kombonkoolu? Ali, i be fitinoo bi naa kaŋ de Kombo de. Ali la kankaŋolu. Fitinoo naata de. Ali niŋ moo mennu be siiriŋ, kene kuu kele nene maŋ ke. Bii aduŋ i te a moyi daa wo daa niŋ a maŋ ke Kombo ti. I te a moyi le daa wo daa niŋ a maŋ ke Kombo ti. Kombonkoolu, atelu le ka bankoo président kaɲandi, Kombo. Kombo, atelu le ka président kaɲandi. Bituŋ wo, ali a fele. Ali bee ɲaa be a la, kombonkoolu. Ali niŋ Manjakoolu mennu be siiriŋ. Ali niŋ Manjakoolu mennu be siiriŋ ali la kunkoolu to. Ali ye fuu dandaŋ la. Ali ye so dandaŋ la. Ali niŋ i wuluuta. Ali niŋ kuwo bee duŋ ɲoo to. Problème nene maŋ soto. Bari bankoo mansa meŋ ye a loŋ ko ate ka a faŋ la intérêt wo dammaŋ ne je, a pareeta problemoo naati la Kombo. Wo lemu problème jumaa ti? I ko Manjaki community. Wolu naata. Manjaki community ko, i ko i meŋ ye présenté, ko i la kunkoolu. I maŋ tara dulaa soto. Ali je lamoyi de, ali bee ye muru, a ye taa GRTS la kunuŋ news lamoyi. Moo wo moo ye muru, ye taa jee lamoyi, kunke, i niŋ hakkiloo, ye a analyse i faŋ fee. Wo faŋo dammaŋ ɲanta a tinna ko, ali te wotee la Barrow ye. Niŋ wo tambita, komi meŋ be n niyo kaŋ koteke, wo lemu fondinkewolu ti. Fondinkewolu. Fondinkewolu. Gambia fondinkewolu. Mennu be diaspora, mennu be Gambia kono. Ali ye Seeku moyi le meŋ be keriŋ. A naata jee. Baawo a ko, ate le mu lonnaa ti, ate le mu fambula kuulaa ti, ate le naata diyaamu minista tooyaa la. Bari kuu kiliŋ, meŋ ye a la kuwo bee tiɲaa, niŋ kuma fota i ma, i bi naa wo kumoo bayi la. I niŋ feŋ ne ɲanta naa la, i ye a yitandi moolu la, moolu ye laa i la. Ka a fo ko moolu be meŋ fo kaŋ, tooɲaa te. Bari ite bulu kenseŋo ye naa, i be diyaamu ke i daa la, i ko moolu ye laa ite la. Wo be ke noo la ɲaadii le? Ite ye naa sii, meŋ be keriŋ, i ye naa sii wo to. Diyaamoo meŋ diyaata ite ye, i be wo fo ke i daa la. Kabiriŋ ite maŋ wuluu, moolu be diaspora, moolu taamata. Meŋ be keriŋ duniyaa kono, luntaŋo la maafaŋo la, moo sayindoo la maafaŋo la. A keta ɲaa wo ɲaa, nte Banfa Kamara kiliŋ, meŋ bi jaŋ, nte Banfa Kamara ndiŋ meŋ be a ɲaakiŋ na. Ŋa kuu jamaa loŋ wo kono de. Aniŋ Pa Modou meŋ siita, wo ye kuu jamaa loŋ de. Kaatu a tarata a kono le. Wo ye meŋ loŋ, Pa Modou ye meŋ loŋ, Seeku maŋ a loŋ. Nte ŋa meŋ loŋ, Seeku maŋ a loŋ. Atelu meŋ be diaspora, ali ye meŋ loŋ, Seeku maŋ a loŋ. Kaatu ite be a kono le. I be meŋ kono, i ye wo loŋ ne. Seeku si naa ɲaadii le, ka fabrication fo a daa la, ka a ko moolu la kumoo a be wo le faniyandi kaŋ? Meŋ mu tooɲaa ti, i taata waafi jee le, Gambia diŋolu mennu maŋ kayitoo soto, i taata moolu waafi le, i ko i taata kodoo le ɲiniŋ jee, ka a je komi ko fondinkewolu niŋ i ye i sayindi, i si dulaa, métier dulaa karaŋo londi wolu ye, i si métierolu karaŋ noo ɲaameŋ. Niŋ a tara i taata wo le la, i taata kodoo le ɲiniŋ, a niŋ i ye pour bunjawoo to, jee, ka jee dadaa, i taata wo kodoo ɲiniŋ la, i ye Gambia diŋolu taa, i ye wolu waafi, pour i te kodoo soto. Bari niŋ a bata Ala bala, niŋ a bata kiilaa la, ali be mennu waafi la, niŋ a la kiitaa la, wolu le be atelu waafi la. Baawo mennu be diaspora, i ye faalu le soto, i ye naalu le soto, i ye bariŋolu le soto, i ye dokoolu le soto, i si i baaɲolu kumandi, i ye i faalu kumandi, i ko ali kana wote Barrow ye. Aduŋ diasporankoolu, ali bee la responsibility le mu ɲiŋ ti. Kaatu a be kara ɲaa wo ɲaa, kunuŋ, nte le kayiti, nte maalu naata jaŋ. Ŋa mennu tara jaŋ, kayitiyolu wolu le ye n jiyaa. Bii, nte le fanaŋ ŋa kayitantaŋ doolu jiyaa. Siniŋ, ŋa kayitoolu soto, ŋa kayitantaŋolu jiyaa. Siniŋ wo kayitantaŋolu mennu fanaŋ be jaŋ, wolu fanaŋ si kayitoo soto noo le, i doolu fanaŋ jiyaa. Europe, janniŋ i ye a londi, i la economy bambandi, i jamaa taata dookuwo la Amerika le, i ye buŋolu loo yaa. Hani jaŋ meŋ fele n ti jaŋ, Portugal, i fondinkewo bee, i dindiŋolu bee, i bee ka naa buŋ dookuwolu jaŋ ne. Labaŋ ɲiŋ, i bee fele kabiriŋ Europe ka kendi, i bee sayita. I ye yaa ɲolu loo. Ŋa a mara ntelu mennu fanaŋ bi jaŋ, m bee be wo kuwolu kunna. Bari niŋ ntelu la mansakundaa be kodi kuwo nooma, i jereeta i ye ntelu waafi, itelu ye kodoo soto. Seeku, dindiŋ dindiŋ ne mu i ti. I ye a ke Ala ye, i ye a ke kiilaa ye. Niŋ i be naa finti la Gambiya diŋolu ɲaatiliŋo la, kaatu ŋa a je ko i dindiŋo le mu i ti. Niŋ i be naa finti la Gambiya diŋolu ɲaatiliŋo la, Gambiya diŋolu le be i joo la, i kana i faŋ bula kuu la kuma fo. I niŋ kayitoo i naa i ye a yitandi Gambiyankoolu meŋ be keeriŋ. Siniŋ, ite si ke noo Gambia president le. I kana i la siniŋ tiɲaa. I si ke noo Gambia minister ti le. I kana i la siniŋ tiɲaa bii la. Seeku. Seeku. Wo luŋ ŋa Pa Modou try noo, Ala maŋ dundi noo, maŋ duŋ noo. Nooti lafita meŋ fo la. Ka naa meŋ be keeriŋ. Ite niŋ kuma kayoo maŋ naa wo to, i be ɲiŋ meŋ yitandi la moolu la, mansakundaa la moo ye naa sii, meŋ be keeriŋ. Ite niŋ kuma maŋ naa, kayitoo maŋ naa, i be meŋ yitandi la moolu la. I ye a loŋ jumaalu le ɲanta wo ke noo la? Oppositionoolu. Mennu be banku ɲiniŋ na, i maŋ a soto foloo. Wolu maŋ feŋ soto noo i si meŋ yitandi noo moo la, wo le mu ɲiŋ ti ko, n na patiyoo, m be ɲiŋ lafita niŋ ŋa gaɲeeta, m be ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne ke la. Wolu si wo fo noo meŋ be keeriŋ. Bari mansakundaa la moolu, niŋ i be naa na meŋ be keeriŋ, ali ye a ke Ala ye, ali niŋ kayitoo ye naa, ali ɲanta sii la meŋ be keeriŋ, ali ye a yitandi Gambiya diŋolu la. I kana naa i daa koroo dammaŋ naati naŋ meŋ be keeriŋ. Meŋ be keeriŋ, i ka a fo wo le ɲaama. Waraŋ meŋ te keeriŋ, ite te naa wo fo, ite te naa wo ke noo la ko meŋ wo tara keeriŋ. Wo te possible noo la. Aduŋ meŋ be keeriŋ te accept noo la wo la. Meŋ te keeriŋ, ka naa wo fo meŋ be keeriŋ. Hani, wolu maŋ ɲoo taa. Meŋ be keeriŋ, a ka fo wo ɲaama le. Bari meŋ te keeriŋ, ite be naa wo fo noo la wo to ɲaadii le? Niŋ i niŋ kayiti koyoo le naata ko, ŋa ɲiŋ sayini Switzerland. Maŋ tara Gambiya diŋo sayindi kaŋ. Moolu si a karaŋ i bulu. I si a janjandi, moolu bee si a karaŋ. Moolu si i tooɲaayandi. Moolu si a loŋ ko tooɲaa moo le mu i ti. Bari i ye kala bukoo kanaŋ, i ye kala naati naŋ, i ye i kaŋ siti ko ŋoro, i naa sii, i ka naa faniyaa fo moolu ye. Liban, Liban, Liban. Musoolu tarata jee puru ka sayi naŋ. I ye muŋ ne ke wolu la? Mennu lafita voluntary ka sayi naŋ, Gambia mansakundaa ye muŋ ne ke wolu ye? Hani feŋ. Dindiŋ diŋ, meŋ be Sweden. Wo le ye ɲiŋ moolu bee naati. Ali te moolu neenee noo la. Ali te moolu neenee. Siyaariŋ Gambia kono. Bari Adama Barrow, wo ɲanta daŋ na le. M maŋ Adama Barrow naati ɲiŋ kaŋ de. Kaatu i ye a loŋ, laahidoo, niŋ i ye wo tiɲaa luŋo meŋ na, i niŋ kayira te tara la i la koridaa kono. I niŋ moolu sartita meŋ na, ite ye wo tiɲaa, i ye kayiroo soto moolu ɲaa la. Abada. Kabiriŋ tili kiliŋ naata sanji saboo kaŋ luŋo meŋ na, wo niŋ bii teema, Barrow maŋ fisa feŋ ti, ka tiɲaa doroŋ, ka tiɲaa doroŋ, ka tiɲaa. Banku jumaalu be tara la keeriŋ, dorookoo, toonoo saba ye duŋ bankoo kaŋ. Hani saayiŋ moo ye kori muta la wo kono. Toonoo saba. Hani saayiŋ moo maŋ muta wo kono. Janniŋ wo ye sii, naa Libanisoo le sukuroo niŋ dorookoo kii naŋ Gambia. Hani saayiŋ moo maŋ muta wo to. Hani saayiŋ moo maŋ kuu noo muta. Aduŋ naa Libanisoo ɲiŋ na bitikoolu loŋ, i ɲiŋ na compagnie loŋ. Hani saayiŋ kuma maŋ fo wo to. Neketinoo ye bo naŋ Maroc, wo fanaŋ be faariŋ Gambiya kono. Dorokoo muta dulaa bee to, a faariŋ Gambiya kono tep. Hani saayiŋ moo buka muta wo to. Hani saayiŋ kuma maŋ fo noo wo le to. Doroku toonoo saba, wo ye naa duŋ Gambiya kono. Hani saayiŋ moo maŋ muta. Fo ejentoo meŋ ye a loŋ ko, ŋa container wulindi jaŋ, a be taa sii la Gambiya. N ko i ye ko sukuroolu be n na container kono. Ejentoo meŋ be n maakoyi la ka a fintindi. N ko nte ko i ye le sukuroolu bi jee, bari container te a tooyaa la. I ye a too muta. Wo muŋ ne fo noo la wo kuwo to? Ŋa a mara Banka Keitalu niŋ Barrow niŋ Jawara kewo be State House, dendikoo be i bulu. Ŋa a mara ɲiŋ kampaaɲoo muumee bee, i niŋ ɲiŋ kewolu be yaayi kaŋ ɲiŋ dulaa bee. Meŋ too fota teŋ. Dorokoo container te meŋ tooyaa la. Gambiyankoolu, nte mu UDP taa duŋ kuwo fo le. Bari niŋ nte be diyaamu la Gambiya ye, n maŋ tara parti, n maŋ tara UDP diyaamu la. N ka tara Gambiya diyaamoo le la. Ali ye a ke Ala ye, ali ye a ke kiilaa ye, ali bo NPP, parti wo parti diyaata ali ye, ali taa jee. Bari Barrow ɲanta daŋ na le. Kaatu muŋ ne ye a tinna ite ɲanta Barrow dandi la le? Moolu mennu kafuta ɲoo ma i ye Barrow naati, wolu ko Barrow sanji 3. Ali Barrow muruŋ muruŋ jiibee baŋ. Ɲiŋ Daawa Kundaa dindiŋ meŋ be, ye ɲiŋ kulloo baalu fintindi be ɲiŋ waatoo meŋ kono. A ka muŋ ne fo? A ko Gambiya mansakundaa ɲanta soobeeyaa la le, i maŋ soobeeyaa. I ko ali ye muru, ali taa Janneh Commission, ali kodi kuwo bondi Janneh Commission, ye kayitoo meŋ bondi, ali taa minister meŋ maraliŋ justice la, ali duŋ i la online kono, ali duŋ i la website o kono, ali ye ɲiŋ karaŋ jee baŋ. Ye kuwolu meŋ bee condemn, meŋ maŋ ɲaŋ na ke la, ɲiŋ mansakundaa be wo dammaŋ ne ke kaŋ. Silaŋ, fo nte le ŋa Barrow naati walla baŋ? Janniŋ biriŋ a wandi polisoolu bonta i la bankoo kaŋ, i ye naa n na bankoo kaŋ. Saayiŋ ite la polisoolu i maŋ laa wolu la. Ite duŋ ko, moolu ye naati meŋ na, moolu la tankoo la maafaŋo la, wo polisoolu niŋ a soojaroolu, i ɲanta wolu fahaamundi la le, i ɲanta a loŋ na muŋ ne mu i la dookuwo ti, i ɲanta a loŋ na i ɲanta moolu buuɲaa la ɲaadii le. Niŋ ite moo ke, muŋ na ite wandi bankoo polisoolu naati la naŋ i la bankoo kaŋ? Sanji 4, i ko moo ke moolu la bankoo kaŋ. Niŋ a tara ite laata i faŋ la le, moolu ye naati meŋ na i ye i bula a la. Niŋ a tara i ye wo ke, muŋ ne ɲanta wolu tara la ntelu la bankoo kaŋ saayiŋ, i ko moo ko soojaroolu? Muŋ ne ɲanta wolu tara la ntelu la bankoo kaŋ? Ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Ali taa Serekunda marsoo to. Jaba saamoo, yee saamoo. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Je, i ko sumoo buka saŋ noo. Moolu ka i baluu yewo meŋ fanaŋ, saayiŋ yewo fanaŋ buka saŋ noo. Saayiŋ i taa supermarketoo to, i ye corned beef saŋ, i ye a laa domoroo kaŋ. Corned beef. Yee muru kiliŋ, dalasi 100. Moo 10 be ite la suwo kono. Yee muru kiliŋ. Ite ka dookuwo meŋ ke, i la juwo maŋ tambi wuli 3 la. Wuli 3 i la juwo maŋ tambi a la. Yee muru kiliŋ, luŋ wo luŋ, luŋ wo luŋ, dalasi 100. Wo mu dalasi 3000 le ti. Wo maŋ kaaɲaŋ ite la juwo la. Tuloo maŋ saŋ wo kono, jaboo maŋ saŋ wo kono. Maanoo maŋ saŋ wo kono, sukuroo maŋ saŋ wo kono. Buŋ maŋ joo noo wo kono. Ite ɲanta baluu la ɲaadii le, i be ɲanta ke la muŋ ne, suuɲaaroo. Ali ŋa n faŋ kanu, ali ŋa n na bankoo kanu, ali ŋa n na bankoo bondi kiriminaloolu bulu, ali ŋa n na bankoo bondi tajirentuŋolu bulu, ali ŋa n na bankoolu bondi haasidoolu bulu, ali ŋa n na bankoolu bondi naafikoolu bulu, ali ŋa n na bankoo bondi moo jawoolu bulu. Baawo bankoo peresidaŋo loo Brufut le mu baŋ fo mintoo. A ko oppositionoolu, wolu niŋ business criminaloolu le be dookuwo la. Nte ŋa n na bankoo caaboo duŋ ite buloo kono. N ko n na bankoo kanta n ɲe. N na banku diŋolu niŋ n na naafuloo ye a kanta moolu ye, moo kana kasaara. Ite ko criminaloolu, wolu niŋ oppositionoolu meŋ maŋ tara mansayaa la, wolu le noo be businessoolu la. Ite maŋ wolu arrest. Ite ka sii, i ko fo niŋ kampaaɲoo siita. Muŋ ne ite soobeeyaata le baŋ? Moo soobeewulu. Ɲiŋ peresidaŋo soobeeyaata le baŋ? Moo soobeewulu. Moo soobeewulu, mennu ka i lamoyi, Mennu ka i miira diŋolu la, mennu ka i miira maamariŋolu la. Yaya Jammeh sanji 22 meŋ a ye a Gambia kono, a maŋ motoo meŋ soto noo sanji 20, yaa, Barrow ye wo le soto bii m be temboo meŋ to. NPP motoo. Muŋ kuu kunna? Muŋ kuu kunna? N ka i joo, i la kodoo, ite la kodoo, joo kodoo ɲiŋ. I ɲanta i musu niŋ i diŋolu balundi la a kono le. Saayiŋ i ko hani, wo ye laa jaŋ na. I ye naa dalasi wuli 100, wuli 50, luŋ wo luŋ, luŋ wo luŋ. Wo le ka dii ite la. Gambiyankoolu, mennu be NPP loŋ baŋ, mennu be parti doo to loŋ baŋ, ali ŋa n faŋ ɲininkaa baŋ. Ali lafita ɲiŋ banku siifaalu la baŋ? Ali lafita i ye ɲaatonka siifaalu la baŋ ali la bankoo kaŋ, Gambiyankoolu? Mennu ka taa marsewo to, m be atelu le ma n naaɲolu. Mennu be businessolu kunna, m be atelu le ma n baarinkewolu, fondinkewolu. Ali ŋa ɲoo ɲininkaa Gambia. Ali ŋa ɲoo ɲininkaa Gambia tooɲaa. M bi taa kuŋ kaŋ ne baŋ? Saayiŋ n lafita Barrow ye ntelu kontinendi baŋ? N na bankoo ye bula masiiboo kono. Siyolu takindi la ɲoo la. Moolu kuŋo takindi la ɲoo la. Saayiŋ wo maŋ kaaɲaŋ. Because Gambiyankoolu maŋ lafi Barrow la, i ye a loŋ ko maŋ lafi n na, saayiŋ i ko Senegal. Bari Gambiyankoolu, mennu kaŋ si fulawo fee noo, mennu la kumakaŋ si finti noo, mennu la safeeroo ka finti noo, moolu ka mennu la safeeroo karaŋ noo, ali Senegal embassy meŋ be Gambia, ali jee contacter. Ali taa jee bundaa konkoŋ. Guinée Conakry la ambassadeur to, ali taa jee bundaa konkoŋ. Guinée Bissau la ambassadeur kundaa to, ali taa jee bundaa konkoŋ. Mauritanie ambassadeur kundaa to, ali taa jee bundaa konkoŋ. Ka a je ko, ntelu Gambiyankoolu ko, m bi naa la karte fayoo la. Luntaŋolu mennu maŋ ke Gambia diŋolu ti, i ye i daa bondi n na politikoo kono. Kaatu ŋa a loŋ ne ko, Senegal karte fayoo siita waati meŋ na, Senegalinkoo moo joli le taata ambassadeur kundaa to ka taa karte fayoo la jee? Moo joli? Ali ye a kayitoo ɲininkaa. Ali duŋ i la online kono, ali be a kayitoo fintindi noo la le. Senegal diŋ meŋ woteeta Gambia kono, ambassadeur kundaa to, ali be i toolu loŋ na le, ali be i la adressolu loŋ na le, ali be i loŋ na moo jumaalu loŋ. Kaatu m bee kuwo le mu ɲiŋ ti. Bamboo, Serekunda Bamboo, Bamboo. Wo Fuutankoo meŋ bee be siiriŋ bundaa la jee, i be kodi faliŋo la jee, i bee naata le, wati bubeesoolu le bee ti. Gambia ID card hayinee be i bulu, Gambiyankoolu. Atelu meŋ be siiriŋ Bamboo, atelu meŋ be Serekunda, atelu Serekunda polisoolu, atelu Serekunda waafirilaalu, atelu meŋ ka taa sandiroo ke Serekunda, atelu meŋ ka taa kodi faliŋo la Bamboo, wo fuloolu meŋ bee be jee, moolu la ID card le be i bulu. Luŋ wo luŋ wolu le ka bo Gambia, i be taa Guinée. I bee too be registering ambassadeur kundaa le. I bee taata wote jee le. Guinée embassy kundaa. N na lonnaalu, ali taa jee, ali ye ɲiŋ listoolu bondi, ali taa ɲiŋ fuloolu nooma Bamboo, ali ye kullondi, ali ye kaŋolu taa, ali ye i je, ali ye i suutee, ali ye i nataali. Niŋ i taata looraŋo to luŋ wo luŋ, luŋ wo luŋ, ali ye i lakotindi raŋo to. Because bii, n na bankoo a ye a tiliŋ kuwo meŋ na, waati na m be a daani la majalisi bundankoolu, ali ye duwaa moolu la bankoo ye. M be Gambia diŋ bee daani la, moo wo moo ye duwaa ke n na bankoo la tankoo la. N na bankoo, moolu maŋ keloo ke ɲiŋ kamma de. Barrow be meŋ ke kaŋ teŋ de. Kuwo ka siyaa, maakaŋo be siyaa kaŋ. Bari meŋ be n silandiŋ, wo le mu ka n dammaalu bulandi ɲoo la. N lafita wo le ka kaccaa wo la, ka wo ye niyo kuyaa. Manjaka community, Sula community, wolu le taata Barrow je, i ko i be wote la Barrow ye. Bari tooɲaa te wo kuwo ti, i be too le use kaŋ. Gambia Manjakoolu population o, wo siyaata baake. Wo le ye a tinna Mansa Jawoo niŋ ali ye a soto, i ka meŋ create wo le mu ka bankoo diŋolu dundi ɲoo to. Ntelu banku diŋolu, ali ŋa laa n na kullaaraŋolu kaŋ, ŋa n kunna miira, ŋa feeroo bee ke, ŋa duwaalu ke, ŋa katoolu bee ke. Ali duŋ Manjakoolu nooma, niŋ i ye kaccaa, Ali duŋ sulaalu nooma, ali niŋ i ye kaccaa. Moritani sulaa, ali niŋ i ye kaccaa kulloo kono, baadiŋyaa kono, ntelu le ka taa ɲoo baa de, ntelu le ka taa ɲoo la kullio to, ntelu le ka karaŋ karambuŋ kiliŋ, ntelu le ka taa dookuwo la ofisi kiliŋo to. Nte ɲiŋ ne ye n niyo suule baake, aniŋ dorooku kuwo. Gambia bee felenti, bee be siiriŋ. Hani saayiŋ maŋ moo muta ko meŋ ye dorookoo suuɲaa. Dorookoo dundi n na bankoo kaŋ. Hani saayiŋ moo maŋ arrest. I ko n na dindiŋolu mennu fanaŋ ye a loŋ ko i naata ɲiŋ baakuwee la, i ko pour i ye wolu fanaŋ sayindi. Gambiyankoolu, nnaalu mennu be marsewo to, nnaalu mennu ka konomaayaa ke, butuwo, ali diŋolu felenti ko pour i be i sayindi la. Ali mennu fanaŋ be ali bulu suwo kono, i felenti ko i be dorookoo dii la ali ye, i be i tiɲaa. Niŋ n naata bo wo to, m be bundaa meŋ maa la, bundaa, a sensitive ta baake. A ɲiŋ kuyaa warata baake. Wo le ye a ɲaatiliŋ n na bankoo la. Ali ɲininkaa, wo le mu muŋ ti? Fondinkee musoolu be faa kaŋ tiŋo to. Allahu akbar. Fondinkee musoolu be faa kaŋ tiŋo to. Fondinkee musoolu be faa kaŋ tiŋo to Gambia. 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 N na musoolu be faa kaŋ tiŋo to, i be dindiŋo la. I ka i naaɲoolu keekewolu suusuu la. Gambia. La ilaha illallah. Taamanseere bete te ɲiŋ ti. Taamanseere bete te ɲiŋ ti. Kewolu. Gambia kewolu, ali ŋa musoolu sembintuyaa. Gambia kewolu, ali ŋa m baariŋ musoolu bala fayi m baariŋ musoolu ye. Gambia kewolu, mennu futuuta baŋ, mennu maŋ futuu, ali ŋa m baariŋ musoolu jiibee niŋ konoo be i la. Ite baariŋ musoo, i ka ɲiŋ, i ka miŋ mu baariŋ kewo ti, i ka i baariŋ musoo je ko a be taa faa kaŋ ne. Musoo meŋ faŋ konoo be a la, a ka a je ko a be taa faa kaŋ tiŋo le to, a be a diŋo tu la, a be tu la bulu jumaa le kono? Musoo meŋ ye konomaayaa ke, a folaa be ke la buntaloo la wuluwo ti. Niŋ a ye faa, diŋo ye baluu. Jumaa le be diŋ daaɲiniŋ na? Jumaa le be dindiŋ suusundi la? Musoo meŋ ye naa dindiŋ konomaayaa, dindiŋ maŋ suusuu naa la. Dindiŋo be mukiriŋ konoo meŋ kono, a ye kara kononto ke konoo meŋ kono, wo ye naa finti a maŋ wo keekewo suusuu. A be taa keekewo jumaa le suusuu la? Gambia kewolu. Gambia kewolu, ali ŋa m baariŋ musoolu maakoyi. Ali ŋa kafu m baariŋ musoolu la. Ali ŋa diyaamu n na Facebook ɲolu to. Ali ŋa diyaamu. Barrow ye i na motoolu jindi kaŋ Gambia. Musoolu, a ɲaa kaasi wolu la. Musoolu fele faa la tiŋo to. Musoolu fele faa la, i ka dee naanoolu tu laariŋ, yeloo be i la. Muŋ ne ye wo noo? Janniŋ i be taa moto 200, moto 300 bondi la naŋ opitaaloo to, yeloo ka baŋ wo to feleŋ, a buka soto. Opitaaloo to, hani jalamuta dulaa buka soto jee. Allahu akbaru. Jumaa le ka taa wo to? M baariŋ musoolu. Nte felenti jaŋ. Niŋ nte ko m be m baariŋ musoo naati la Senegal, a ye naa wuluu wo to. Kodoo be n caaji la a la. Nte ko n na koridaa meŋ be suwo kono, n na dimbaalu be jee, ŋa naa wolu fanaŋ balundi. M be a ke noo la, nte meŋ be diaspora. N te a ke noo la. Bari n si muŋ ne ke noo? Ali ŋa diyaamu. Ali ŋa ɲiŋ mansakundaa bondi. M baariŋ musoolu ye tanka. Ɲiŋ ne ka diŋolu wuluu moolu ye. Ɲiŋ ne ka diŋ kiliŋ wuluu, diŋ fula, diŋ saba, diŋ naani, diŋ luulu. Musoolu fele diŋ daŋ kaŋ diŋ kiliŋ ne ye faa tiŋo to. Taamanseere bete te ɲiŋ ti de Gambia. Gambiyankoolu, ali m bee ye kumboo. Ali ŋa sikisiki. Ali ŋa Ala daani. Barrow ye daŋ. Kaatu niŋ i ko UDP-nkoolu le ɲiŋ ti. Bari konomayaa naata. Wo maŋ ke UDP-nka ti. Wo maŋ ke NPP-nka ti. Wuluu waatoo siita. Bari nte ŋa meŋ je, ali na musoolu ye wuluu faa ali la buŋolu kono. Ali ŋa m baariŋ musoolu niŋ naalu kumandi ye musoolu maakoyi tiŋo to. Feesi wuluu kayira kono. Ntelu bee wuluuta wolu to santoolu to. Ntelu bee wuluuta wolu to. Moo buka taa opitaali, moolu ka wuluu le jee. Saayiŋ opitaali commencéta. Boori ti jee. Noosoolu mennu be marariŋ ɲiŋ musoolu ke jiidindi. I ka i la mobayiloolu le cika, musoo be taariŋ tiŋo to, a be faa la. Allahu akbaru. Aduŋ wo buka ke ɲiŋ suwo kono. Niŋ musoo tiŋo ye a maa, musu keebaalu ye naa, i ye musoo maakoyi, fo a ye wuluu. I be duŋ na, i be fenti la, i be duŋ na, i be fenti la, fo i ye a moo le a maŋ jayi noo kumboota. Bari i taata opitaaloo to, noosoo ye mobayiloo cika, i ye musoo tu laariŋ, a be ŋuntaŋ na fo a ye faa dak. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. A balafaa warata Gambia. A balafaa warata. Ɲiŋ kuwo, puru ka a diyaamu, wo le mu ɲiŋ ti, kuwolu siyaata, a be ite foonoo la, bari ali ŋa wakili, ŋa Ala taa, ŋa kiilaa taa, ŋa baroo samani Ala yaa, ŋa a samani Ala yaa, ŋa a niŋ Ala bula ɲoo la, ko ŋa a naati naŋ sanji 3 la, a ye n na bankoo mennu ke marali n na tankoo la, aniŋ meŋ marali n na bankoo diŋolu la, i la ka wo maafaŋ dadaa, meŋ be a tinna i si fulundi kuu kendoo soto, meŋ be a tinna i si moolu la naafuloo tankandi, meŋ be a tinna i si moolu tankandi, bari wo maŋ kipe wo la. I ko Yaya Jammeh ye tiɲaaroo meŋ ke, a ye naa wo kuwo talaa, moolu ye a loŋ ko Yaya Jammeh ye ɲiŋ ne tiɲaa, Yaya Jammeh ye ɲiŋ ne tiɲaa, moolu ye wo dulaa dadaa. Woto maŋ dadaa. Ka naa bo wo to, Yaya Jammeh la constitutionoo, ka a bondi constitutionoo meŋ ye a loŋ ko, a bankudiŋolu la demokarasi, moolu si i faŋ soto noo, mansa si a faŋ soto noo, moolu si a kata noo i faŋolu ye, moolu si dookuwo ke noo i faŋolu ye, moolu si i niijii noo i faŋolu la laaraŋo to, i faŋolu la siloolu kaŋ, ite kooma fele ite silaŋ na. A maŋ maa wo feŋ feŋ na. A ye a kuwo bee tu jee, a be i miira la muŋ ne la, nte la siniŋ gaɲewo. A be i miira la muŋ ne la, nte la kodoo meŋ be a soto la. A be i miira la muŋ ne la, a maŋ kiyaa moo to. A la kodoo, a la kodoo, a la kodoo. Bari ntelu mennu ka n miira, ali n bee ye sii n na buŋolu kono, ŋa n faŋ jiijaa, ŋa Ala daani, ŋa kiilaa daani, kiilaa barakoo to, fo Ala Taalaa si Barrow daŋ. Kaatu niŋ a maŋ daŋ, a maŋ wati de. Niŋ a maŋ daŋ, a maŋ ntelu wati. Niŋ meŋ ye a muta ko UDP kuwo le ɲiŋ ti, niŋ meŋ ye a muta doyi kuwo le ɲiŋ ti, niŋ meŋ ye a muta, m maŋ a loŋ n be parti jumaa le fo la. Kaatu, Alamaa Ala ye n bee tanka badaloo la. Moo bee ye a fo amiin, Alamaa Ala ye n tanka badaloo la. Kaatu OJ Jallow, wo badalita. OJ ye badali, a ye badali, a ye badali, a ye badali. Fo bii, OJ ko, ate niŋ NPP le be join la. OJ ye badali, a ye badali. Fo a ko, Yaya Jammeh maŋ ɲaŋ na kiitindi la. Ite ko, i ye n fata Yaya Jammeh la, daŋ wo to. Bari ka a fo Yaya Jammeh, wo kana kiitindi, moolu ye wo tu jee, niŋ i be meŋ joo la kodoo la, moo maŋ suula kodi la. Puru ka TRRC be kodoo dii la moolu la. Moolu maŋ suula wo la. Moolu ko, siniŋ, n si a loŋ ko, ɲiŋ mu Gambia la histoire le ti. N si a loŋ ko Gambia la histoire ɲiŋ ne tambita. Yaya Jammeh, a ye moolu meŋ na moolu faa, niŋ i ye yamfa a ma, i ye yamfa a ma. Niŋ meŋ maŋ yamfa a la, i te a kiitoo la. Bari ite politiki ɲaatonkoo, i jikita APRC le la, walla i naa kafu ite ma, ite be wo kuma baa fo kaŋ. Alamaa Ala ye n bee tanka badaloo la, kaatu badali diyaamu baa le wo ti. OJ la diyaamoo, OJ la diyaamoo, badaloo. Alamaa Ala ye Gambia diŋ bee tanka badali. Kaatu niŋ ŋa badaloo fo, maybe a lafita a kotoo la. I maŋ jiki kuwo meŋ na, i si a fo meŋ mu kuu tiɲaariŋo niŋ kuu halakiriŋo ti, i ye naa ke wo keedaa ti. Moolu ye i lee la, moolu ye i buuɲaa, ite ye naa muru moolu dooyaa la. Wo le mu badaloo ti, Alamaa Ala ye n bee tankandi a la. Ŋa ali tentu, ŋa ali jayi, ali bee si kata ke, ali si ɲiŋ siyaa, mennu be lamoyi kaŋ, aniŋ mennu maŋ lamoyi la, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi, bari n bee la hakoo le mu ɲiŋ ti, ŋa diyaamu n na bankoo la kuwo la, sii kuwo meŋ ye a loŋ ko, i be a dundi kaŋ, n na mansa be a dundi kaŋ, moo bee ye a kuwo kele, manjaakoolu, atelu mennu be nte lamoyi kaŋ teŋ, mennu maŋ a lamoyi la, ali ye a ke Ala ye, ali ye a ke kiilaa ye, ali ye ɲiŋ kuwo bayi. N bee le ka n na bankoo kaŋ, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi, ali abaraka baake.